にちは皆さん、お元気ですか? Hello, how are you? Today kanji video number 40 of JLPT N4. At the end of each video, there's always small quiz to practice what you've learned. And after the exam, there's a part that I only speak in Japanese with subtitles in Japanese, and that is only a couple of minutes, and you can practice to hear, to listen to Japanese. This kanji means to use, 用いる、用います。And usually we pronounce yo in onyomi. The stroke order, at first this red line from here going down and in the last part a little bit to your left. And now from here, the black one, a little bit going up a little bit. And now from here, straight down and jump. And next, this blue line and green line. And almost this distance is about the same. And the last line is this red one in the center from here, from the middle, going straight down. But this is a little bit shorter than this black line. 子供用 for children, used for children. This toothpaste is for children. Toothpaste, 歯磨き粉. 歯 means tooth or teeth. And 磨き, this is from the verb 磨きます to brush up. And 粉, this is powder. So powder to brush up your teeth. 歯磨き粉 toothpaste. この歯磨き粉は子供用です。この歯磨き粉は子供用です。For adults, 大人用。For women, 女性用。For men, 男性用。For used by both men and women, unisex, 男女兼用。Something to do, matter to attend, 用事。Sorry, I have something to do today. すみません。今日、用事があります。今日用事があります。今日用事があるんです。すみません。今日用事があるんです。Tomorrow, I don't have a matter to do. 明日は用事がありません。明日は用事がありません。Urgent matter that I didn't expect. 急用、急用。漢字 meaning 急 comes from this な adjective. 急な sudden. And 用 this is the word. 用事 so 急な用事。And 急な用事 in shorter way. 急用 urgent matter. Something urgent came up. 休養ができました。休養ができました。We can say this same sentence with more our feeling of how pity, oh my god. 休養ができてしまいました。休養ができてしまいました。ごめん、休養ができちゃった。Currently in use, occupied, 使用中。The verb to use, to utilize, 使用します。There's other verb, the meaning is the same, to use, 使います。The kanji is the same, here, 使用 and 使います。The meaning is the same, but the difference is 使います。We usually use 使います in casual conversation. But 使用します it sounds more formal. Restroom is occupied now. トイレは今使用中です。トイレは今使用中です。Do not use out of order. 使用禁止。使用禁止。Side effects. 副作用。副作用。
What are the side effects of this medicine? But in Japanese, we say like this. What kind of or what sort of side effects does this medicine have? この薬はどんな副作用がありますか？この薬はどんな副作用がありますか？ This medicine has very few side effects, so you can feel assured. この薬は副作用がほとんどない、ほとんどありませんから安心です。この薬は副作用がほとんどありませんから安心ですよ。この薬、副作用ほとんどないから安心だよ。Very little, very few, almost nothing. ほとんどない、ほとんどありません。To make use of, to take an advantage of, or to utilize. 利用します。I often make use of a library, or I utilize the library. よく図書館を利用します。よく図書館を利用します。Let's take advantage of this opportunity. Chance, occasion, opportunity. 機会。この機会を利用しましょう。この機会を利用しましょう。この機会利用しようよ。Users, or sometimes customers or members. 利用者。This means the person. And 利用 the person who take advantage of something and the person who utilize something. 利用者 user. Bus users. バスの利用者。Taxi users. タクシーの利用者。Recently, the number of taxi users has been decreasing. Something decreases, something falls, something gets fewer, something gets smaller. Something が減る、something が減ります。Intransitive verb. 最近、タクシーの利用者が減っています。最近、タクシーの利用者が減っています。The number of library users is increasing, going up. 図書館の利用者が増えています。図書館の利用者が増えています。Something increases, something goes up. Something が増える、増えます。This is the contrary of something が減ります。Both are intransitive verbs. This kanji means paper, 紙, and 音読み is し. At first, this left part called 糸編. Ito is thread. Well, the first red one. 1, 2, and 3. And now, in the center, this green one. 4, 5, 6. Now the right part. At first, this blue one. And this is higher than here, this one. 1, and now this green one, straight down and jump. 2. And now the red one from here, going a little bit up. And now this black one, this is quite long, like this. And the last one is jump like this. Origami. Origami are these kind of papers to make something for children. The letters. 手紙. The paper of newspaper. 新聞紙. Front cover of the book or front page. 表紙. Japanese traditional paper. 和紙. I think this is made of 和紙. Japanese traditional paper. Paper airplane. 紙飛行機.
sketch paper, drawing paper, 画用紙、problems, questions, 問題。Then 問題用紙。This is test sheet. 回答します。This is to answer the questions. So 回答用紙。This is answer sheet. Copy paper or sheet. コピー用紙。To take something back to the old drawing board or to back to square one. 白紙に戻す。白紙に戻します。白紙 This is 白い紙 white paper. So reset to zero to start from scratch. This plan, let's go back to square one and start from scratch. この計画は白紙に戻しましょう。この計画は白紙に戻しましょう。Now a very similar one but using intransitive verb. Before we use transitive one, something を白紙に戻す、戻します。transitive. And now something が白紙に戻る、戻ります。intransitive verb. In this case, the meaning is fall to pieces, fall apart. The contract with the company fell apart. The noun contract or agreement, 契約。The verb to make a contract or to form a contract or to make an agreement, 契約します。Written contract or contract document, 契約書。会社との契約。会社との契約が白紙に戻ってしまいました。会社との契約が白紙に戻ってしまいました。会社との契約が白紙に戻っちゃった。The project fell apart, so we are all disappointed. 計画が白紙に戻ってしまいました。計画が白紙に戻ってしまいました。ですから、みんながっかりしています。計画が白紙に戻ってしまいました。ですからみんながっかりしています。The verb to be disappointed, to be let down. がっかりします。I'm let down. がっかりした。Now a quiz time with 3 translations into Japanese using kanjis that we've learned now. This towel is for babies. Towel. タオル。And babies, 赤ちゃん。2番目。After the exam, I have to return the question sheet and answer sheet to the teacher. 3番目。最後です。In Japan, there's a large number of train users. Train, 電車。This sentence, even you can say in many ways, but I want you to use this E adjective, 多い, a large number. We learned only 2 kanjis today, but I gave you lots of examples. I think in this way, you will learn much better. If you liked this video, please don't forget to give me a like. And if you haven't subscribed to my channel yet, please don't forget to subscribe it. If you can help me sharing my videos with your friends, you will help me a lot. いかがでしたか？今日の漢字のビデオでは漢字を2つだけ勉強しました。この2つの漢字です。用と紙。そしてこの漢字が2つ一緒に来ると用、なんとかなんとか用紙。この場合、何かをするための紙ということですね。そして日常生活でもよく使う熟語をたくさん勉強しました。例えば、薬の副作用とか
電車の利用者、その他にも白紙に戻るとか白紙に戻す、とても似ていますね。例えばこのような文です。この計画はなかなかうまくいきません。ですから一度白紙に戻してまた一からやり始めましょう。あんなに頑張っていたのに結局全部白紙に戻っちゃったの？残念だね。そのような感じで使います。その他にこの漢字を使って試験の場合、問題用紙とか回答用紙がありますよね。もう一つ何か例を言いますね。今日は何も用事がないと思ってたのに、休養ができちゃった。ごめんね。約束してたのに行けない。どうですか？このようにこの2つの漢字を使っていろいろな文を作ることができますね。ビデオが良かったなと思ってくださったら、ぜひいいねボタンとチャンネル登録忘れないでお願いいたします。私のビデオを友達に紹介してくださったらとても助かります。ぜひお願いいたします。ではまた次のビデオでお会いできるのをとっても楽しみにしています。絶対に来てね。じゃあね。またね。